Pini purthimi akemang akejoi pen longle puta keron kapajir amei along nangchetongdun Bidya Sing Engleng akehai, Dorsing Ronghang akehai, Rupsing Teron akehai, Karbi Anglong Autonomous Council nilong kam nangklemdun rapet EM akehai akehai pido-an, lapen ke East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party amaiphu Roland Killing akehai, abarim a CEM Mojari Hanse akehai, abarim a MP Horen Sing Bey akehai, abarim a EM Chomang Kro akehai, Roton Teron akehai, Khonsing Rongpi akehai pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council MAC Juni Timung akehai pen danglok MAC akehai akehai pido-an, dais along kedo kachophapon board a chairman akehai atum an, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council Land Revenue Secretary Sintaro pen chenglok, Secretary, Joint Secretary, lapen press media atum aphrangsi nangtum aphan ning aklong pen nangtum aphan pini un-epin lapen lakha un-epin kachoro lapen kardom pajirlo, kardom, juthai. 56 Amri pen Duarbagori an, 56 a constituency nelitum rat pen interaction program do-i. Aphrang aphrang nelitum MAC le lepin adim, EM le lepin adim, CEM le lepin adim, lapen ke MP, MLA le lepin adim, SP, DC le lepin adim, secretary officers atum le lepin adim, engineer officers le lepin adim, nelitum Team Karbi Anglong atum humri damlo. West Karbi Anglong, Mora pen chenglok, Chopikelok pen chenglok, Inglong Kejoi pen chenglok, Borpung Tarapung pen chenglok, Mungasong pen chenglok, penang adim nelitum, hadak arat atum pen kopipi akesung kedo ma, tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, lapen ke current kelongle pen chenglok, lahai asai angdeng nelitum DC, SP, Principal Secretary, Secretary, Karbi Anglong angkang along keklem 30 department officers atum pen hadak nelitum rat pen chingki chethang, abar sai nelitum laso asai angdeng nelitum klemlo. Non abang ke January achiklo pen ke nelitum 56 a constituency rat pen laso interaction, rat pen lam kachepachoi. Nanglitum rat atum ta arjulongji, kopipi nanglitum akesung ma. Nanglitum kopipi akesung ma kedo, kopipi asai angdeng ma kedo nangji, longle apatta kenangji pen chenglok. Lapen ke tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, school building pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng, halaso kapachunji aphan, nelitum, ne January achiklo ningkan kimi pen nelitum, halaso ahut nelitum chengponpo. Halaso ahut Karbi Anglong Autonomous Council pensi thikponji. A budget ta Karbi Anglong Autonomous Council pensi thikponji. Haladak rat pen anesan ta chopon rap pruiji. Lumbajong pulote dak Juni Timung patir piponsi alanglisi dak kedo-an arong asar aphan hang pen, party dhorom chipupe pin pen, ilitum dak kedo-an arat atum pen hang pen, kopipi asai angdeng si klemponji ma, chiklo jon angbong nelitum petangpo. January, February petangpo, March achiklo ke nelitum scheme dengponpo, April pen ke halahai asai angdeng. Ni pini nangtum aphan pangdakponlo don nanglitum. Lapen ke, moning abang ke, lakh isi apor, longle patta ta ningkan isi angbong, itum ko piponji ke longle atum aphanta. Pining lakh isi akejoi pen longle patta pilo, moning lakh isi, moning kachekrong atum, halahai nangkasorsa, nangkeputhot alam ke nelitum kroikre don nanglitum. Hemprek ta hangbom nangji, hemprek longle te nelitum sangse, sita neli kaita puver, hemprek longle ako sita me, akejoi pen longle patta long nangji don nangli tangka poisa pinang le pipen. Jang, tungjang, hanjang, Karbi atum ke kurpho do. Sita laso pilo ma pu. Karbi atum ke narong lo lake ASDC arong. Narong ke lake Kaskom arong. Lake dak ke Ronghang arong. Lake Timung arong, Terang arong puji pupe. Halaso ke ilitum angbong si, Karbi anjan angbong si kachoboikot pen chenglo. Lahai asai angdeng abang ke ilitum ning isipet pen, ingthing isipet pen klemlo pulote chunvekji pusi neli rat athengno pini ningjelo don bang ilitum. Sita non abang ke kachiputot Karbi anjan si go back. Go back pulote nalo kedam thekpon itum ta. Bongo Sena puji. Karbi Anglong kedo-an arat Karbi atum ke hu Manipur kedam thekthelo, hu Nagaland dam thekthelo, hu Arunachal kedam thekthelo. Karbi Anglong si dopo lake, kalima kalang don bang ilitum? Kalima kalang? Lasi, laso kamatha si longle patta ke si Tensing Rongpi ta nang longle. Longle patta bipham amen pen, secretary si longle apatta amen bipham amen pen poisa nangke-en pulote neli alangtum aphan action enpo pusi alangtum aphan boitak rasa pen pangda kono. Neli alangtum akejoi pen mo eta Dorsing Ronghang ta pangdaklo. Mane klem hai ma? Klem hai mo mane sorkar ke. Seta Team Karbi Anglong, Karbi avi do, Inglong avi do, Team Karbi Anglong atum klem hai don bang ilitum. Pherere pin si klem hai. Alangtum pupu pilo. Alangtum kaningje pilo. Therak ri ma latum. Laso Taralangso Karbi People Hall, Karbi Riso Nimso Rong Aje, ne katalona da. Konatsi duplicate lo? Nangpeklang duplicate pulote. Non nelitum lang isi, laso ningkan mo, sari kuri nelitum pi-etlo, 80,000 original si pilo. Lahelo, ERO signature do. SK Mondol do signature dolo, dak number dolo, patta number dolo. Hichiru ya thike. Dharna. Ko-an lo rapher pachobai lang don bang ilitum? Kalima kalang? Re-election dolo ma ante? Re-election doji, ne thandak pura teman chinine chinine 2027 re-election do putu. Lasi ko-an lo kachobai. Jara sai angdeng le klem ta. Sainik School le vangpo. Lake army atum si Karbipi atum an rep-etji. Hu Langlokso ason kipi ta papi longledet khangjang ka complain pen. Dharna kedo pen chenglo. Flyover le nangbi ta dak ke dharna do sasa. Army so vareji tho. Solar project le nangbi ta dak ke osomar aveji tho. Lahai kethan tap kethan phru asai angdeng abang ke neli dak amei pi pini purthimi akemang pensi halaso abangphu abangphi atum aphan ington nangji pusi neli pu. Don mangle atum, lason Karbi Anglong temon kelangno, penang abangphu abangphi atum amethang jongjung political ale kelongji aphan penang asai angdeng latum rat angno temon kelangno pon thaplo. Lasi ilitum Karbi atum ke lule. Hokpet alam thanthe pulote neliphan no, bangjo aphan no, rat atum ke nangkroikre. Abatai batai jongsi rat aphan pachobai pulote people rejected. Rat atum si alangtum aphan reject ji kalima kalang don mangle atum. Ahok kalima kalang don mangle atum. Lasi, don mangle atum. Nelitum kaike tame Team Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong Autonomous Council ke lake, dak ke CEM, EM, MLA, MAC atum let le, MP atum le Team Karbi Anglong kali. Laso council ke, Karbi Anglong Autonomous Council ke CEM, EM, MAC, MLA, MP atum de le dak ke, laso council kali, laso council ke Karbi Anglong arat council don mangle atum la chini nai. Team Karbi Anglong ke, nanglitum ta Team Karbi Anglong lo, Karbi Anglong rong asar pen chenglo. Karbi rong asar pen chenglo. Karbi rong amasapi pen chenglo. Dak kedo-an amekar pen chenglo. Karbi Anglong arat kedo-an ke lake Team Karbi Anglong si dolo don manglitum. Kalima kalang don manglitum. Lasi nangtum aphan achoningrilo, jara sai ingdeng nelitum hokpet akam si klemji, mohet tame, hala than-iklo, ex MP Horen Sing Bey akai tame, hala PGR, VGR alam ta, nelitum tokjir pensi nangtum aphan nangpilo. Sai ingdeng klemkle pupo, sita High Court case dobom, sub judice dobom ahut, ilitum original documents longlelang, PGR, VGR, halaso kosonsi eviction longpo. Laso amen pen politics pathu nangnelo. Kalima kalang don manglitum. Laso amen pen Karbi chingrum nangji pupo. Team Karbi Anglong go back. Team Karbi Anglong ke te Karbi atum kalima. Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke CEM ta Karbi pu lake jangbo. Surjya Rongphar ta lata Karbi pu. Karbi kalima la. Lasi lahai asai angdeng rat aphan pachobai ke non Karbi Anglong arat atum ke lahai ke kroikre. Nangtum kroi ma kroikre bo don manglitum. Lasi don mangli atum akaprek kaprek asai angdeng nelitum klembom lonang. Lasi kevangji arni an tame nangtum ahirjume nangtum nangcherap chetudun nangji. Ning isipet, ingthin isipet pen dolo pulote, nijok kethir ason, harong kethir ason ilitum, je ilitum kemang kiru akam, hemprek tame ilitum longvekji, ba jara sai angdeng tame, ning isipet pen dolo pulote, chok ta khang ne ilitum, isi isi pen ilitum chunvekji pusi nangtum aphan inglangchak nangpilo don manglitum. Kalima kalang don manglitum. Sai ilitum angbong kachisorsa, laso asai angdeng abang ilitum bibir nangpo. Kachisorsa, kachiputot, laso akarcha, laso ajutang abang bibir nangpo. Karbi jan jan chinghon nangji pupo, hala amei meeting along ke. Karbi jan jan kachington, Karbi jan kachiputot. Social media along Karbi jan kachingnek choi. Halaso ajutang abang ilitum bibir nangji don manglitum. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Nangli bi ta Karbi, neli bi ta Karbi. Lasi ilitum Karbi jan chingrum nangji. Karbi jan chinghon nangji. Karbi Anglong arat aphansi ilitum kam klem nangji. Ning isipet, ingthin isipet pen klem nangji pulote ilitum mesen ajutang klem nangji pulote ilitum kachinghon ajutang. Kechok kechokche an ajutang tame ilitum rimetsi kaheno ajutang abang ilitum pavir bom bom nangji. Kemesen ajutang abang ilitum rim pensi ilitum ako akaprek kaprek asai angdeng ilitum klem pon bom nangji. Don mangli atum, pini ilitum patta keron dak, akejoi pensi patta keron. Lasi non kevangji an tame ilitum dak Lumbajong pen chenglo, Dhansiri pen chenglo, lapen ke dak Singhason pen chenglo, patta ta kejoi nangtum aphan nangpi. Mane ke jongsi Orunodoi longle, Orunodoi akejoi pensi nangpi. Mane ke ration card akejoi pen sang kelongji apharman ration card longle, lata nanglitum nangpipo. Komane ke hem kachingkimji aphan tangka poisa katore, PMAY hem nangpelongji aphan ilitum bor-iji. Mane ke se kachelangji aphan tangka poisa katore, Ayushman Bharat ningkan isi pen lakh pho tangka, laso avarsai nangpiji aphan ta nelitum Team Karbi Anglong atum bor-i ponpo. Lasi lahai asai angdeng keklem piji aphan nanglitum ahirjume dun nangji. Nanglitum nangcherap chetodun nangji. Nanglitum ahirjume, nanglitum nangcherap chetodun ave pulote lahai asai angdeng nanglitum chechun un-e. সন্মানীয় ৰাইজসকল, ইয়াৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠী আছে। আমি কাৰ্বি আংলঙত নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিছোঁ। আজি আপোনালোকে চাওক, কাৰ্বি আংলঙত টিম কাৰ্বি আংলং গঠন কৰাৰ পিছত কোনো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত ইয়াৰ সংঘাত হোৱা নাই। আগতে আপোনালোকে দেখা পাইছে, কাৰ্বি আংলঙত সেইটো জাতি ইটো জাতিৰ লগত সংঘাত, কিন্তু টিম কাৰ্বি আংলঙে যেতিয়া গঠন কৰাৰ পিছত কোনো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সংঘাত হোৱা নাই। আমি কাৰ্বি আংলঙত, নতুন কাৰ্বি আংলঙত আমি পৰিকল্পনা কৰিছোঁ, তাৰ কাৰণে আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ, মৰম আৰু সহায় সহযোগিতা কৰিব লাগিব। আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ লাগিব, আপোনালোকৰ মৰম লাগিব, আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা লাগিব। আজি কাৰ্বিও আছে, ডিমাচাও আছে, বড়ো আছে, তিৱা আছে, ৰেংমা নাগা আছে, ইয়াৰ আদিবাসী আছে, ইয়াৰ বঙালী আছে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠী ইয়াত আছে, অসমীয়া আছে। গতিকে কাৰ্বি আংলঙত আমি স্থায়ী শান্তি আনিব বিচাৰিছোঁ। স্থায়ী শান্তি হ'লে কাৰ্বি আংলঙৰ ডেভেলপমেণ্টৰ কামত আমি আগবাঢ়িব পাৰোঁ। তাৰ কাৰণে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে আমাক সহায় কৰিব লাগিব। Lasi don mangli atum, neli ningje oilo, apor ta dolo, je pini laso asai angdeng, purthimi akemang, lale non kijutkok kali. Pini ke Longpho LA constituency ilitum pajutlo pini dak abang. Lapen laso aningkan angbong lakh isi nelitum pejutpo. Moning abang lakh isi, moning isi abang lakh isi. Laso ningkan kethom angbong lakh thom ata alongle apatta kejoi pi pajir pen pajir ponpo pusi nangtum aphan neli lamchak pi pensi kadokave ta puthot neli ning aklong pen suri suri akardom pajirsi neli lamthe ta ington-ik koklo, kardom.